Түргэн Федоров, баран иһэр. Семенов. Иккис саатыы кэнниттэн Семенов баардар ханаатын бүтүнүү көҥүл тустууга салаллыылаах спорт маастара хапсаҕайга эмиэ буолуохтаах. Киһитэ оҕунна, тугун эрэ өлөрдө быһыылаах. Федоров буоллаҕына Итинник инник түгэннэр эмиэ сүнньүнэн баар буолааччылар. Дыгын оонньуутугар кыттарынан Харахха сибии билэбит. төбөннөн хапсыһыы Хапсаҕайга эмиэ куруутун эмиэ кыттар буолар. мас тардыытыгар. Спорт, контактнай спорт буолар Физкультурнай институту бүтэрбитэ иккиэн. Семенов дьэ Ол курдук Нам Сергей бухатыыра Семенов быраас өҥөтүгэр наадыйан элбэх баран көмүс хапсаҕай уурунан кэбистэ. турнирдарын Хапсыһыыбыт кыайбыт салҕанар. уол. Сүнньүтэ аҥара ааста. Ол курдук Лена оттон тустуук эр дьоннору Федоров буоллаҕына хапсыһаллар. сүнньүнэн Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа. Бүлүүтэ ааҕа оҕуста диэххэ наада. Ол курдук Владимир Федоров ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын специалиһэ, тутаах үлэһитэ, хапсаҕайдаһан тустууга уонна мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини Икки көрүҥҥэ спорт утары маастара эбит. Сергей Маска Семенов, уонна Нам хапсаҕайга улууһа Владимир Федоров. икки тустуу спордун маастара. Уолаттар үөрэххэ киириэхтэриттэн ыла билэбит. Онон бескомпромисснай финаллар буола турар буола тураллар диэн санаата. Финал эбит. Муттук баардарынан киирсэ сылдьаллар бары. Хас биирдии хамсаныы, хас биирдии сыыһа-халты тутуу барыта олох күрэхтэһии ылбат сыаналыыр дииллэрэ. Уоту буолуохтар эмиэ элбэх, хапсыһар дьүүл суохтаахтар элбэхтэр. 15, 15 киилэлэргэ эмиэ 15 киилэлэр. Бары Дыгын оонньууларын хастана кыттыбыта, онтон сүрдээх утарсыыны куруук оҥорооччу Владимир Федоров Ньурба Федоров аны сэрэнэ тустуо этэ. Сергей Семенов быйылгы федерация Хапсаҕай федерациятын кубогын быйылгы хаһаайына Киһитэ улахан маастар. Быһаарыылаах быһаарыылаах тахсыыга Тустууга. Александр Соловьевы бүдүрүтэн көрдөрү. Бу Ол курдук ити эргитэн аҕалан Сергей Семенов атаҕыттан тардан охтороттоҕу 5 кило ыйаһыннахтарга чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Сергей Семенов бастаабыт. Спортун маастара Намтан Сергей Семенов. Владимир Федоров үрүт көмүс мэдээли ылар чиэстэнигэр. 95 кило бастаата.